Ssalamu ɛlikum a suyetma, tmennix in ca Llah iriq aqa-kenniwent mliḥ. Nhar-a akicent carkex ij n gâteau n tcikulata taṣebḥant aṭṭas, gâteau n ṭṭwak, ma xsent ad teggent i l'anniversaire, niɣ ad teggent i ca ḥaja ammu, i ca lmunasaba, taṣebḥant aṭṭas, tehwen u teḥdij i bu yafaran, ura d tnannit ura d ca ḥaja. Sfant-id kidi a suyetma ṭṭariqa-nnes. Ɣari litru n uceffay, ḥit ggix-t temɣa, ɣari setta n tɣenjayin n Maïzena, niɣ n nnaca, tnayen n tɣenjayin n tcikula, setta n tɣenjayin n mamec as-qqaren, ssekkar, ij n tcixt n vanille. Xawḍex-t aṭṭas mliḥ, ggix-t tenwa, tarimi teɛqeb d la crème, yeqṭeɛ tenwa. Ggix dayes tnayen n tɣenjayin n Nutella, niɣ la pâte à tartiner, niɣ mec ma yegga tcikula i ɣarkent. Ggix dayes tnayen n tɣenjayin bac ad ay-tewc lledda-nni, twarint as tewc lledda n Nutella bac ḥit iḥenjan teɛjib-asen. Ad t-xawḍex mliḥ, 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 amyin, ad as-ssidfex tcikula-nni mliḥ. Ad ctix ij n lmul, ɣari déjà rcix-t s wadday, ruxa as-ggex mika. Ad ctix biscuit-nni n ṭṭwak, as-teggex la crème, ad t-srusix amyin, as-teggex la crème, ad t-srusix amyin, twarant. Ḥit ssizzrex cwayt, marrex di kamira, marrex di montage bac ad iɛdu vidéo deɣyan, ad twarant ad iɛdu deɣyan. I tartinix-t amyin, teggex xas la crème, teggex xas la crème, teggex xas gâteau, teggex xas la crème, teggex xas gâteau, zi ssenni mi teggex amyin ɛawed, ssirid ɣas la crème-nni bac ad terseq, bac ad tas d taṣebḥant, twarant, mec ma yegga mul i ɣarcent, mul-nni ɣari imɣa. Mul 25 i dayes, ictiya trata n cbakiyat n gâteau. Gâteau mec ma tegga gâteau i ɣarcent, mi men aḥsen ggent-as Maria, mara ɣarcent Maria. Maria nec nhar-a trewqet wa dayes, ɣari teḥdac, tini ɣari. Nniɣ-as ad teggex, ggint xafi tarwa inu bessif ad teggex, bac nniɣ-as yallah ad teggex, ma teǧǧa ggix ur teggex ca. S winni teggex-as la crème ɛad iḥma. Swejdex-t ɣar tmeddit. Ṣafi, aqacent a suyetma, i teggex gâteau, teggex la crème, teggex gâteau, teggex la crème, tarmi t-id-ssiwḍex amyin, la crème-in imejra-s amacnaw la crème pâtissière, twarant ca suf la crème pâtissière, qa dayes timejjarin, wa dayes ca. Dayes illa Maïzena d poudre n tcikula, d ssekkar, d vanille, ṣafi. I txawḍex-t mliḥ, i ɛnix dayes Nutella. Tas taṣebḥant aṭṭas, amu zi s-teṣfaḥ n ṭawanca, zi s-teggent ca lmunasaba ammu, niɣ ca ḥaja, niɣ mara yus-d ɣarkent ḥedd, niɣ teɛjeb-ay aṭṭas, teɛjeb-asen iḥenjan. Wa tekrent bu tesnannent, wa teḥdij bu yafaran, wa teḥdij walu. Illa kasrun, u ṣafi. Iwa ixeṣṣ-as ad tɛeṭṭa di nnibira. Zi 6 n tsaɛatin n tsawent, ixeṣṣ-as ad teswejdent qber. Ṣafi, as-qqnex qaɛ timucanin i ɣari wa das-ntudif gâteau, twarant di rwesṭ, as-tɛemmax s gâteau d la crème, gâteau d la crème. Ḥetta tɛemmax marra. Ad tqarsex amyin, xas ɛemmdex mliḥ bac ad tehwa. Yeqqim-ayi cwayt n la crème, xas t-id-ggex cennej. Voilà, xas ggex cwayt n la crème cennej marra. Nniɣ-acent a suyetma nec sewjadex-t tameddit, sewjadex-t i wecca. Ṣafi, xas swejdex, xas ḥenncex la crème-in marra. Ad as-ssidfex la crème-in marra amyin. Men beɛd ad t-ggex di nnibira ɛadi, ad t-ssasex di nnibira. Mara tufint ixef-ncent marra teggent i ṣṣbeḥ niɣ i uɛecci, i uca ggent di congélateur, waha, ij 2 n tsaɛatin, bac ad teṭṭef ad tejmeɛ. Ṣafi, xas ssiɛdex mika-yin, xas teqbax amyin marra, bac ur ytiẓeɣ. Voilà, ṣafi, ad t-protégix mliḥ. Ad ctix ij umaṣum, papier aluminium, niɣ mec ma yegga ḥaja, niɣ jjent amenni, niɣ mec ma texsent. Ad t-ssasex di nnibira. Ruxa tarmi tiwecca-nnes ctix-d, ɣari tnayen n tmaṣem, 200 gram n tcikula uceffay. Tinni s teɛjib-asen iḥenjan nec. I ɣari amaṣum n tcikula tacemrač. Xsent ad teggent tcikula tabarcant, ɛla ḥsab tcikula i ɣarcent. Ɣari rkas d ameẓyan, ɣari dayes 100 millilitres n, mamec as-qqaren, n uceffay. Ad t-sefrayex marra, ad t-ggex lugaz, ad s-sneqsex, ad s-ggex timessi taḥllut qaɛ ḥetta tefsi. Niɣ ggent, au contraire, sewwent aceffay farɣent xas, kif kif. Acku tmarix ɣari ccɣel, ad t-ssasex amyin x lugaz, ad s-sneqsex marra marra, ad t-ḥaracex. Aqacent ḥetta armi t-ufiɣ tefsi. Ixeṣṣ ḥit deɣya tḥerreq, ixeṣṣ ad s-sneqsent aṭas. Ad t-xawḍex mliḥ, mara d ufint tqesḥ-acent, nix anint-as aceffay, nix anint-as la crème liquide. Nec u ɣari bu la crème liquide, mais min aḥsen ggent-as la crème liquide mara qa ɣakent. Aqa-cent-as ggex cwit n tqawit tarreẓ, tgrillé. Mara ɣacent ǧǧuz, ggent-as ǧǧuz, nix ust ggent ca n ccikula amenni u ṣafi. Aqa-cent xawḍex-t mliḥ, walakin tenna-s anix cwit uceffay, ḥit twarix-t, sseḥmix-d aceffay. Ij uzyen nɣnit n rkas uceffay, ɣari 150 millilitres n uceffay. Xawḍex-t mliḥ, aqa-cent ad t-mélanger mliḥ. Gâteau-nni ɛad aqa-t di frigo, ad t-id-kksex ḥta tiri, ḥta ad kemmrex la crème. Xas tfarrex ɛad teḥma, u das bu lmuckil, u tǧi bu d la chantilly bac ad tefsi. Twarant mec d-tusa. Ixeṣṣ-acent ad tasamint mara twarant teqqwa, anint-as aceffay yeḥma. Mara twarant tɛawed tuzdr-acent, tufint tesɛeddunt ɣas aceffay, anint-as ccikula, nḍant dayes imaṣen n ccikula ḥta tefsi. Ad sefḍex plaṣa-yin marra bac ad t-ggex propre, bac ad as-d-ssasex gâteau. Ṣafi, aqa-cent gâteau tensa, ǧirt tekmer di nnibira, teṭṭef ixef-nnes, tẓeyya. Mara ɛad texsent ad tẓeyya mliḥ, ggent di congélateur, mani ɣacent adfer. Bac xas tqeddent ad t-id-tekksent, u cent-tfessi, nix yinat, nec ɣari kid-s, ɣari l'habitude, twarix mamec as, twari tawi ɣas rḥekka, mamec as-qqan, ḥadu, bac wa taẓi, nix yinat, twarix mamec i t-ɣa-kksex, walakin mara twara tamezwarut teggent di congélateur, mani iǧǧa udfer ḥsen. Ca ḥta tzuqent teggent ijent tefsi x plat, x ca n ṭṭabra mu ḥta tefsi. Ɣas ict saɛat wa ḥta saɛat u neṣṣ tefsi, ṣafi. Ṣafi, ad ctix ijjen rciɣ-nni i x-tesrusan. Wala yina tmenza di lmagaza, mani ma truḥent ad tafent rcwaɣ-nni i x-tmenza gâteau ruxa. X umezwaru jewt n tifca wa tmenzi ca, ruxa mani ma aqa tmenza 1 euro wa, juste ijjen 1 euro wa, t-id-tesɣent. Aqa-cent xzant, ṣafi, twarant mec d-tusa. Ṣafi, la crème-nni tjemmed, teṭṭef ixef-nnes, gâteau-nni teṭṭef ixef-nnes. Ma ca Allah, twarant mec d-tusa, tusa-d teṣbeḥ. Nec ɛad mi xas ɣa-ggex ccikula, tcix ad t-ssasex di congélateur, mani ɣari adfer, bac ad teṭṭef mliḥ, bac ad teṭṭef mliḥ ad tesmeḍ. Ṣafi, ruxa xas d-farɣex la ganache, nix la sauce, nix mec ma xsent tinint. Ad t-ssijwex marra. Xas t-ssijwex marra, zesni ad t-id-ssawix reḍruf, ɛawed as-d-ggex kurci. Ḥit tmarix wa ma t-rgiɣ di congélateur ta taẓeɣ, ad t-id-ksint, ad t-ssasent g ijjen ṭṭebsi, ad t-ssasent x ca n rkas. Ca ad t-id-tfarɣent xas ccikula-yin marra, ad tehwa xas iɣezdisan, ad tehwa iɣezdisan marra, twarant, bra ma tkerrent tḥennacen, ad tfarɣent waha. Mi ur tmarix u t-ggex bu di congélateur, ad ayi-teg bac as-ggex amenni, maɛlic. Ad tḥenncex amyin waha. Ad tḥenncex marra, mbeɛd ad t-sefḍex. Ẓrix aṭas srusant amu x ca n rkas, di ca n ṭṭebsi, di ca n rkas, ca tfarɣent-t-id xas ccikula, bac as-d-tas qaɛ, as-d-tas kif kif. Mais walakin ixeṣṣ ad tiri di congélateur, ixeṣṣ ad tiri tuẓeɣ, qa sinon tefsi ad ax-tjeǧǧeɛ, ax-teg ca n lmuṣiba. Mais maɛlic, as-ggex amyin u ṣafi, ad tḥenncex marra amyin, mbeɛd ad sefḍex iɣezdisan, dɣiya ijjen ssupala sfeḍ iɣezdisan marra, ma s-tesiḥ ccikula. Aqa-cent kumaṣix sefḍex-t marra. Ṣafi, ḥennceɣ-as ccikula-nni x iɣezdisan marra, wa s-jjix bac ad temcant. Tusa-yi-d teṣbeḥ, ma ca Allah. Voilà. Gâteau muz ṣṣbeḥ n tiḥenjan, nix tehwen u tiwi bu ca ḥaja iqtiṣadi. Walakin mara ka tesɣent mani tmenza, tesɣent tiɣra. Ẓrint qa wa tewwi bu ca ḥaja tameqqrant, bac ad as-ṣṣbeḥ n tawercent, nec ggiɣ xafi nɛaras bessif nniya, ad asent-ggex uca ggiɣ-t. Jwa ɣari tǧi ca g ujeǧǧif, wa s-wejdex bu décoration, wa s-wejdex walu. Ɛla ḥsab min ɣari di taddart u ṣafi. Iwa ṣafi, aqa-cent a suytma, ruxa ad t-ssasex di congélateur, ta ad tesmeḍ. Ad teṭṭef ixef-nnes mliḥ, i t-id-ɣa-kksex ɛad. Is ɣa kemmrex zzwaq, soit jjent amyin, simple, teṣbeḥ, soit aniyent xas mi texsent, zi ssenni ggent xas marra man acent-iɛejben. Necc aqa-cent ṣafi teṭṭef ixef-nnes, sefsix i cwiṭ n tcikula tacemrač, sefsix, ggiɣ-as cwiṭ n zzect tefsi. Ṣafi, nnan-ayi ṭṭawa-inu i ixeḍɛen décoration, nnan-ayi xas teggex amyin tibridin, fessus amucu tibridin wa drust. Ṣafi, ggiɣ-as min azzun. Ɣari cwiṭ n Raffaello, twarant gâteau-nni, tcikula-nni n coco. Ṣafi, tenni xas ggiɣ, tenni zi t-zewqex, zi t-zewqex amyin. Nix mara ɣacent Ferrero Rocher, nix ca n tcikula nneɣnit, nix xas teggent. Ctini ɣari, nniɣ-as ṣafi, ad teggex xas amyin. Tas teṣbeḥ aṭas gâteau-yin amyin i ca n lmunasaba, necc ggix wa di ḥrami-nnex, u ǧǧix bu ca n professionnel, nix ca ḥaja, i min ɣari dɣa iḍan teggex, u ṣafi, min ɣa ẓax, min ɣari dɣa iḍan, décoration-inu i ɣa iɛejben, i teggex. Ṣafi, xas ntsas amyin tcikula-yin, iḥenǧan tajibasen, tiqeṭṭuḥin n Nutella, ggix-tent décoration, ifaṭṭuten ay ɣari, ifaṭṭuten ḥalawat, ḥalawat. Ṣafi, aqa-tent ad tsasex x trebbuɛin-in n tcikula. Ay ggex cwiṭ tcikula tacemrač x trebbuɛt-in, xas sasex faṭṭu bac ad irseq, twarant as negg la colle. Ad t-nkula. Ṣafi, aqa-cent. Yehwen ruxa, bac ad teggent ca ḥaja, ca n lmunasaba iḥenǧan. Aytma suytma, tmennix in ca Llah ad akum-teɛjeb, mara teɛjeb-akum wa day tettum ca, jjem-ayi commentaire, jjem-ayi j'aime. Abonnem ɣer Recette Titi Rifia, wenni ikettun wa yabuni, ɛemd mx lǧaras n azeggaɣ-nni. Tmennix in ca Llah ad akum-teɛjeb. Aqawem, tusa-yi taṣebḥant aṭas, ma ca Llah. Merḥba bikum ɣer Recette Titi Rifia. Aqawem lmendar-nnes mec i d-yusa. Tmennix ad akum-teɛjeb. Twaramt, teṣbeḥ, amani ɛad ad teqqasem, wellah ira taṣebḥant s waṭas. Iggem dayes tcikula i texsem, décoration, iggem dayes décoration i texsem. Twaramt. Tusa taṣebḥant tecna. Umi-nix aytma, ar twara nneɣni in ca Llah, aytma suytma, ar twara nneɣni in ca Llah, vidéo nneɣni n jdid in ca Llah. Tmennix in ca Llah ad akum-yeɛjeb. Jjem-ayi j'aime mara teɛjeb-akum, jjem-ayi commentaire ɛawed, mara wa kum-teɛjib, kif kif, nina ma kum-teɛjib. Tmennix in ca Llah ad tjarrbem ad akum-teɛjeb. Twaram mamec i d-tusa ɣer daxer. Tusa teṣbeḥ, aqawem qqsex-asent iḥenǧan. Twaram mamec i d-tusa. Tmennix ad akum-teɛjeb aytma suytma, aqawem texza. Taṣebḥant tecna, umi-nix ar twara nneɣni in ca Llah. Ar vidéo nneɣni n jdid in ca Llah. Beslama.